Tere! Mul on hea meel, et sa oled võtnud täna selle aja minuga koos lugeda Jumala sõna ja selle üle mõtiskleda. Aga enne kui me lähme Jumala sõna juurde, siis palvetame ühes koos, et Jumala püha vaim oleks meiega. Hea taevisa, tänu sulle selle eest, et sinu sõna on vaba ja saadaval. Tänu selle eest, et võime kõneleda üksteisele seda, mida leiame sinu sõnast, ja seda jagada ja sellega ühes koos kasvada. Palun juhi meid oma püha vaimuga, nii mind siin kui ka neid, kes on võtnud selle aja, et mind vaadata või kuulata. Õnnista meid kõiki. Palun seda Jeesuse nimel. Aamen. Viimastel aegadel on mind kõnetanud üks kirjakoht, mida osad kristlased kasutavad agaralt enda tõekspidamiste kinnitamiseks. Ikka tuleb ette olukordi, kus inimene tahab oma arusaamistele tugevat alust, et sellega ise ennast kinnitada ja ka teistele seda nagu tõendada. Usklikule inimesele on ju parim kinnitus see, kui ta saab Jumala sõnale toetuda. Kahjuks juhtub ka seda, et kirjakoht Jumala sõnas, millele inimene toetub, ei kinnitagi tegelikult inimese arusaama või kinnitab seda hoopis osaliselt. Seega olengi valinud täna kirjakoha, mis minu arvates kõneleb palju rohkem, kui osa inimesi arvab sellele viidates. See kirjakoht asub Pauluse kirjas roomlastele. Avagus minuga piibel ja loeme kirjast roomlastele 13. peatükist, salmid 1-7. Iga hing alistugu valitsemas olevaile võimudele, sest ei ole võimu, mis ei oleks Jumala käest. Olemas olevad on aga Jumala seatud. Nõnda siis, kes paneb vastu võimule, paneb vastu Jumala antud korraldusele. Vastu panijad aga tõmbavad enese peale nuhtluse. Ülemused ei ole ju hirmuks headele tegudele, vaid kurjadele. Kui sa aga ei taha tunda hirmu võimu ees, siis tee head ja sa saad tema käest kiitust. Sest ta on Jumala teener sinu heaks. Kui sa aga teed kurja, siis tunne hirmu, sest ta ei kanna mõõka asjata. Ta on ju Jumala teener, kättemaks ja nuhtluseks sellele, kes teeb kurja. Nii siis on alistumine vajalik, seda mitte ainult nuhtluse, vaid ka südame tunnistuse pärast. Seepärast ei maksate ka makse. Nemad on ju Jumala ametnikud, kes just sellega pidevalt tegelevad. Täitke kõigi vastu oma kohustused. Maksu kellele maksu, tolliraha kellele tolliraha, kartust kellele kartust, au kellele au. Et nüüd paremini nendest salmidest aru saada, siis süveneme teksti ja püüame need salmid lahti mõtestada. Valitud kirjakoht algab sõnadega iga hing. Mida see tähendab? Loen selle paremaks selgituseks kaks teksti Jumala sõnast. Esimene on esimese Moosese 2:7. Kui Jumal lõi inimese, siis ta puhus inimesesse elu hinguse ja inimene sai elavaks hingeks. Või teine, Jumala vaim on mind loonud ja kõige vägevama hingeõhk on annud mulle elu. See on Iobi 33:4. Iga hing tähendab, et iga inimene, kes on saanud Jumalalt elu. Mida pidi see hing tegema? Alistugu. Siia juurde võiks tuua veel sarnased sõnu nagu või, et sõna kuulma, alluuses olema. Vanemas tõlkes, 68. tõlkes, iga hing olgu allaheitlik. Ja nüüd on küsimus, et kellele peab hing alistuma. Tekstist lugesime, et tuleb alistuda valitsemas olevaile võimudele, kõrgemal seisvatele ülemustele ehk autoriteetidele. Sest ei ole võimu, mis ei oleks Jumala käest. Olemas olevad on aga Jumala seatud. Esimene salm ütleb väga selgelt,
et igal inimesel tuleb võimule alistuda, ehk siis meie mõistes võiks öelda riigi võimule. Sellel salmil on Piiblis ka hulgaliselt paralleel kirjakohti ja ma toon välja ühe seda salmi toetama. Ka see on Pauluse kirjutisest ja ütleb nii. Tuleta neile meelde, et nad alistuksid valitsejale ja võimukandjale, oleksid kuulekad, valmis igale heale teole. See on Tiituse 3.1. Ka see rääkis allumisest valitsejale ja lisab inimese kohustuse heale teole. Teine salm ütles, et kui inimene paneb vastu võimule, paneb ta vastu ka Jumala antud korraldustele ja tõmbab enese peale nuhtluse ehk hukkamõistu või ka kohtuotsuse. Kui lugeda Rooma kirja 13. peatükist, ainult need kaks esimest salmi, siis võime täie kindlusega öelda, et kõikidel inimestel, ehk siis iga hing, tal tuleb alluda valitsevale võimule ehk riigikorrale. Seega, ükskõik, mida võimukandjad rahval ütlevad, ükskõik, missuguseid kohustusi rahva õlgadele pannakse, tuleb alluda. Isegi siis, kui valitsus otsustab inimeselt näiteks võtta kodu, maa ja vabaduse. Kui me toetaksime ainult kahele esimesele salmile, siis oleks inimese elu päris raske või võiks öelda isegi, et nagu kohutav. Sest kunagi ei tea, millal mõni valitseja ihaldab tavakodaniku omandit või tahab võtta kodanikult vabaduse. Me tahame ju ise mõelda ja ise tegutseda ja otsustada, sest Jumal on inimese selliselt loonud. Kindlasti ei saa neid salme ära kasutada ka ainult teatud valitsuste otsuste põhjal. Et kui näiteks meile meeldib midagi, mida valitsus on otsustanud või öelnud, et siis me toetume nendel salmidele. Näiteks kui mulle meeldib mingisugune korraldus, mis paljudel teistel ei meeldi, ja lisaksin omalt poolt sellele otsusele kaaluga nende salmidega. Kui neid tekste nii kasutada, siis peaks olema inimene valmis alluma kõigele, mida valitsus ütleb. Isegi selliste otsuste puhul, mis meelt mööda enam ei ole. Ainult neid kahte salmi kasutades rikkume tegelikult piibli lugemise seadust, kui nii võib öelda. Kasutame valesti kirja autori mõtet, mida ta inimestele öelda tahtis. Ehk siis rebime just kui need kontekstist välja. Meil tuleb alluda valitsustele. Ehk ühed inimesed peavad alistuma teistele. Kui mõelda korraks sellest kontekstist välja, siis iga kristlane teab, et kõigepealt peab iga hing alistuma Jumalale, kõige loojale. Jumal annab inimestele tarkuse, nagu võime Jumala sõnast lugeda paljude meeste kohta, nagu Mooses, Joosua, Abraham, Joosep, Daniel ja nii edasi. Mehed, kes valitsesid rahva ees Jumal saadud tarkusi rakendades. Ma küsiksin, et kuidas on valitsejatega tänapäeval? Kas meie riigi eesotsas on kristlased, kes alluvad Jumalale? Citeerin nüüd ühe teksti Adventistide piibli kommentaarist. Ja see ütleb nii. Paulus ei anna nendes ridades mõista, et Jumal kiidab alati heaks ilmalikkude valitsuste tegevuse. Paulus ei mõtle ka, et kristlase kohustus on alati alistuda neile. Valitsuse nõudmised võivad mõnikord olla vastupidised Jumala käsule ja sellistes tingimustes tuleb kristlasel Jumala sõna rohkem kuulda kui inimeste sõna. Pauluse mõtte tuum on, et ilmalike valitsuste
Valitsev võim on inimestele usaldatud Jumala poolt vastavalt tema kavatsustele inimese hüvanguks. Jätkuvalt on õhus küsimus, et mis need asjad on, milles inimene peab ilmalikule valitsusele alluma? Vastus on tegelikult lihtne. Inimene peab tundma Jumala seadusi, et nendega mitte vastuollu minna, ja Jumala seadused ongi kõrgeim autoriteet. Rooma kirja 13. peatüki 3. ja 4. salm toob esile tänase teksti minu meelest põhilise teksti või põhilise mõtte. Inimene ei pea kartma võimukandjaid, kui ta teeb head. Kurjad teod saavad karistuse, aga head teod saavad kiita. Paulus ütleb, et valitsev võim on Jumala teener sinu heaks. On ju selge, et kui me teeme kurja, siis saame ka vastavalt karistatud, aga tegelikult on ju seegi meie heaks. Seda sama kinnitab ka juba eelnevalt esile toodud kirjakoht. Rooma 13.1 salmi paralleeltekst, mis ütles, et valitsejatele tuleb alluda, olla kuulekas ja valmis igale heale teole. See oli Tiituse 3.1. Ja siin kohal sobib tuua esile veel üks tekst Peetruse sulest. Esimese Peetruse 2.12. Käituge hästi paganate keskel, et kuigi nad teist räägivad paha kui kurjategijaist, siiski pannes tähele teie häid tegusid, annaksid nad Jumalale au aru andmise päeval. Samas ei saa jällegi öelda, et inimese head teod tooksid talle alati valitsejatelt kiitust. Inimesed ei ole kõik ühtemoodi head ega halvad ja samamoodi on ju valitsustega. Kõik ei ole ühtemoodi. Ajaloost on tuua päris palju näiteid, kui inimeste head teod on viinud neid hoopis hukatusse. Paljud valitsejad on takistanud inimeste head tööd. Siterin jälle adventistide piibli kommentaari. Näiteks Rooma imperaator Nero, kelle ajal Paulus kirjutas selle epistli, ehk siis see sama Rooma 13. peatüki, oli hiljem vastutav Pauluse märtri surmas. Väga huvitav. Ja samamoodi lugedes raamatut, näiteks Suur võitlus, näeme, kui palju on valatud head inimeste verd ja neid elusalt tuleriitadel põletatud. Kuid sellegi poolest ei tohiks inimene laskuda kurjale teele, vaid hoolimata tagakiusamisest tuleb teha jätkuvalt häid tegusid. Tänase loetud teksti 5. salm ütleb, et alistumine on vajalik, mitte ainult kartuse hirmus, vaid ka südame tunnistuse pärast. Kui inimese südames on ruumi Jumalale, siis inimese halvad teod panevad südame valutama. Jumala püha vaim annab märku, kui asjad on valesti läinud. Et inimene tuleks patu kahetsusele ja korrastaks oma elu. Ja 6. ja 7. salm toovad sisse maksuraha näite. Ka Pauluse aja kristlased maksid makse ja tunnustasid sellega nii-öelda ilmaliku võimu. Kui valitsus oli määranud inimestel maksud, siis tuli neid ka maksta. Kuigi on teada, et maksukogujad olid vähemalt juutide seas sellised põlatud inimesed, sest nende maksukogumine ei piirdunud ainult valitsejate poolt määratud nõuetega, vaid nad püüdsid ka oma taskuid kuhjaga täita. Aga sellegi poolest kutsus Paulus inimesi üles makse maksma. Ja 6. ja 7. salmi paralleelkirja kohta ütleb järgmist. Aga Jeesus ütles neile, keisri oma andke keisrile tagasi ja Jumal oma Jumalale. Ja nad imetlesid teda. Markuse 12.7. Siin rääkis sellest, kui Jeesus tuldi kiusama maksuraha küsimuses. Et kas peab maksu maksma või mitte. Ja ta andis neile kindla vastuse, et näidake raha,
ja kelle pilt seal oli, seal oli keisri pilt peal. Et kui seal on keisri pilt ja kiri, siis antke see keisrilt tagasi. Ja ütles, et Jumalale antke Jumal oma. Jeesus andis mõista, et riik ja kirik on kaks erinevat valdkonda, kuid kristlasel on kohustused mõlema ees. Ka täna on Eestis iga kodaniku kohus saadud tulude pealt maksu maksta, et sellega toetada riigi toimimist ja anda ka osa kirikule nii kümnises kui ka annetustes. Kogu selle teema juures on hea, kui me teame ka tausta, miks Paulus need salmid üldse kirjutas. Ja ma veel ühe korra tsiteerin Adventistide piibli kommentaari. Selline õpetus oli eriti vajalik Pauluse päevil, kuna sel ajal olid juudid rahutult meelestatud, olles juba mitmes Rooma impeeriumi osas mässu õhutanud. Sarnase alistamatu vaimu ilmutamine kristlaste poolt võis enda peale tõmmata sama meelepaha, mis oli hakkanud langema juutide peale. See võis lõppeda ka Rooma riigi kaitse kaotusega, mis oli sageli olnud õnnistuseks varastele kristlastele, nagu Pauluski võis tunnistada oma kogemustest. Ehk siis ajad olid sellised, et Paulus nägi vajadust inimesi korrale kutsuda ja mitte minema nagu vastuollu riigiga. Et võtame rahulikult. Ja siia juurde tahaksin lugeda ka veel Ellen White'i kommentaari nende samade salmide kohta. Ta ütleb nii. Valitsejad on Jumala teenrid ja nad peavad teenima oma valitsuse ajal nagu tema sulased. Ehk siis nagu Jumala sulased. Nad peavad tarvitama oma võimu erapooletult ja silmakirjalikkuseta keeldudes olla ostetav või müüdav. Põlates kõike meelehead ja seistes moraalselt sõltumatuna ja väärikatena Jumala ees. Nad ei tohi vaadata läbi sõrmede ühelegi ebaausale või ülekohtusele teole. Nad ei tohi teha neid tegusid ise ega toetada ka teisi nende ülekohtutegudes. Ehk siis tegelikult ütleb see seda ju, et ka meie valitsustele on võimudele on antud Jumala poolt korraldused ja nad ei tohi neid mitte kuidagi kuritarvitada. Kokkuvõttelt võiks öelda, et valitsused ja võimud ei saa eksisteerida ilma Jumala loata. Kuid kõik valitsejad ei allu Jumalale, vaid võiks isegi öelda, et vähesed erandid teevad seda. Jumal laseb valitsema ka kurja inimesi, nagu näeme nii tänapäeva valitsejate seas olevaid inimesi kui ka läbi piibli ajaloo. Iga inimese kohus on valitsusele alluda, kui valitsuse nõuded on Jumala seadustega kooskõlas. Jumala sõna põhiline sõnum, et Jumal on looja ja kogu inimkonna päästja, et Jumal on kõige alus ja tema on ka lepitaja. Ta aitab inimest sellest patusest maailmast välja. Ta on pannud meile aluse ja annab meile ka pääste. See on selge ja arusaadav. Raskemad kohti piiblis aitab avada Jumala püha vaim ja piiblis saab tõlgendada piibli endaga. Inimesed ei tohiks liiga kerge käeliselt Jumala sõnaga oma arusaamu põhjendada. Eriti kui Jumala sõna näiteks sellest otseselt ei räägi. Jumal on annud inimesele oma sõna, vaimu ja mõistuse ja meil tuleb neid targasti kasutada. Mulle meenus kui üks lapsepõlve näide, kui ma selle tekstiga tegelesin. Meenus, et kui ma sain lapsepõlves näiteks mingisuguse jamaga hakkama, tegin mingisuguse pahanduse, siis sellele pidi järgnema näiteks karistus. Või vähemalt tuli anda aru, et miks ma midagi tegin. Ja eriti kui mul oli kaas osalisi, siis oli alati lootus, et ma pääsen kergemalt. Öeldes, et see, kelle ma koos olin, et tema ütles mulle, et ma nii teeksin.
Võib-olla püüdsin asjatult, aga võib-olla oli ka siin vahel ka põhjust ajada süü just kui teise kraesse. Mida mulle selle peale öeldi? Mulle öeldi, et kui ta ütleb sulle, et pane pea ahju, kas sa siis paned pea ahju? Ühesõnaga, sellega lõpes minu eneseõigustamine. Ja kui me toetume kellegi ütlusele, siis olge valmis toetuma tema peale ka siis, kui need enam meile ei meeldi. Või need on isegi meie vastu. Inimestele toetudes seame ennast tegelikult tõsisesse ohtu. Ka meie kristlased eksime Jumala sõna vastu, isegi kui me teame, et me käitume valesti. Et mida siis võime loota inimestelt, kes võib-olla Jumalat üldse ei usu ega tunnista. Ehk siis ainult Jumalale toetudes, teda uskudes, tema tõotustele oma usku rajades, ei pea ükski inimene kahetsema, et seda on teinud. Sest Jumal on ustav alati ja jääb selleks igavesti. Loeme Jumala sõna korralikult ja usaldame oma elu tema kätesse. See ongi minu tänane põhisõnum, mida mina sellest tekstist välja lugesin. Ja ma usun, et kui sina panid ka tähele ja minuga koos seda lugesid, et ka sind kõnetas see. Ja kui jäi midagi arusaamatuks, siis võta see tekst veel kord ette, loe paralleelkirjakohad läbi ja lase Jumala vaimule ennast juhtida. Palvetame. Kallis taevan isa, ma tänan sind selle võimaluse eest sinu sõna uurida, selle üle mõtiskleda, arutleda ja ma loodan väga, et sa kõnetas meid, kes praegu seda kuulasid. Ma loodan, et sinu püha vaim sai inimeste südamesse avada selle tee ja ma loodan, et kui keegi tunneb, et ka tema on vahel lugenud piiblit nii, et jäänud just kui ühe teksti peale põhinema, et siis tulevikus luged natuke rohkem. Nii siit poolt kui seal poolt. Anna meile kõigile seda tarkust, et see ei läheks meile meelest ja me ei võtaks lihtsalt kontekstis neid ridu välja, mis meile meelt mööda on. Sina oled meid õpetanud lugema oma püha sõna ja aita, et võiksime seda ka edaspidi teha hästi ja kasutaksime oma mõistust targasti. Sina oled annud meile mõistuse ja kõik selleks, mida vaja, et saada aru sinu sõnast. Ja tänan sind sellest tõesti, et sinu püha vaim on jätkuvalt tegev igaühe juures, kes seda palub. Tänu sulle Jeesuse nimel. Aamen.